papà e me posso portare pure Giovanni guai a te e falla con i guai a te si te muove se torna e non lo trovo so guai non battere oh ho già detto non battere mamma mia chi ti ha avuto sempre ragione papà tu sei malato una volta è morta la morte quando le mie ossa hanno concimato la terra come la mia voce è passata nel tuo cuore per durare nel cuore di morte stasera a farmi compagnia è la solitudine sovrana condizione dello spirito non ho paura mi ascolto meglio da solo non distratto da noiose chiacchiere lo insegnano i filosofi soli per scelta e viaggiare liberi con la propria mente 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 con la peola tua mente